أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьасул салам лъеги, Аллагьасул рахӀмат рещтӀаги, Аллагьас нилъ киналго рахӀмалда, баракаталда жанире нилъги, нилъер наслабиги, обол-лъималги рачаги. Жакъа, иншалла, бицизе бугеб буго ятимазул хӀакъалъулъ, гьезул боцӀи кваназе, гьезда хъвазе, гьезие зарал гьабуни, Аллагьасул рахъалдасан кинаб гӀазаб, кинаб Аллагьасул ццин бахъи киназдаго нилъеда щибасда тӀаде рещтӀулеб хӀакъалъулъ. Аллагьас Къуръаналда жаниб абулелдасан ккола: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يأكلون أموال اليتامى ظلما فإنما يأكلون في بطونهم نارا سيصلون سعيرا. صدق الله العظيم. Гьеб аяталда жаниб Аллагьас абулелдасан ккола, щив чи вугониги, щал ругониги жудеца ятимазул боцӀи кванадулеб, битӀараб гьечӀеб къагӀидалда, зулмуялдалъун, гьел куккиялдалъун, гьезие мукъсанлъи гьабиялдалъун, гьел ругила жудеца жужахӀалъул цӀа кваналел гӀадамал. Гьединго цоги Къуръаналъул аяталда Аллагьас абулелдасан ккола: нуж ятимазул боцӀуда аскӀоре къаге, гьелда нуж хъваге, бищун гьезие лъикӀаб маслихӀатаб къагӀидалда гурони ятимазе. Нилъеда гьаб аяталдаса бичӀчӀулеб буго, диналъул вацал ва яцал, ятимавилан нилъецан абулел эбел-эмен хун хутӀарав яги эмен хун хутӀарав лъимал, гьезул нахъа хутӀараб боцӀуда бечелъиялда нилъ хъвазе, гьеб Аллагьас нилъее гьукъаралдасан, хъвана нилъ хӀарамлъиялде кколел кабаиразасан, кӀудиял мунагьалдасан кколеб букӀин. Абу СагӀди Худрияс абулелдасан ккола, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, МигӀражалде улев вахулев сордоялъ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго, жив цо къавмалда тӀаде кканила. Гьанже гьеб къавм жудеда батанила, цогидаб къавмалъ жудер лъазул хӀамул рекулел, тӀулел, гьеб рекизеги рекун, тӀузе тӀун гьезул кӀалире жанире цӀа рекӀарал цӀадул ганчӀал рехулел. Гьединаб къавм батанила, гьанже кӀалибе жаниб рехараб гьеб гамачӀ цогидаб рахъалдасан къватӀибе бачӀулебги букӀанила. Гьанже аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго Жабраиласдаха: «Я, Жабраил, унго абун щиб гьабураб къавм гьаб къавм бугебилан». Жабраилас абулеб буго: «Я Аллагьасул ХӀабиб, гӀалайгьиссалам, дуда лъаларищ Аллагьас Къуръаналда жаниб абулеб: إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما». Щал чи ругониги жудеца ятимзабазул боцӀи кваналел зулмуялдалъун, мекъияб нухалдалъун, гьезие гьелда жаниб маслихӀат гьечӀелъиялдалъун, гьел гӀадамал жудеца жужахӀалъул цӀа кваналел гӀадамал ругилан, гьаб къавмги гьединаб къавм бугилан аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, бицанила. Гьединго Абу Гьурайратица, жиндаса Аллагь разилъа, разияллагьу гӀангьум, абулелдасан ккола, Аллагь, إن الله يبعث قوما من قبورهم, Аллагьасила ракьалдаса тӀаде рахъизе гьарилила хабадаса тӀаде къавмха. Гьанже гьеб къавм тӀаде бахъараб заманиялъ гьезул чехьазаса къватӀибе, чехьаза жаниса къватӀибе цӀа бачӀине букӀинила, чахьалдаса, кӀалдаса къватӀибе цӀаги бачӀинаго, гьединаб гӀазабалдалъун тӀаде рахъизе гьарилила. Гьелги жал ятимазул боцӀуда хъвахъвадарал чагӀи кколила. Гьанже нилъецан абунани, гьединго Асади абулевдаса, рахӀималлагьис, абулевдасан ккола, гьел къиямасеб къуялъ махӀшаралда тӀаде рахъараб заманиялъги, гьел ятимазул боцӀуда хъварал гӀадамал, гьел гӀадамал тӀаде рахъилила гьезул кӀалазасаги, беразаса, гӀундузаса, къалазаса гьезул цӀа къватӀибе бачӀине букӀинила. Вихьанщинав чиясда лъазе бугила гьеб къавм букӀи, къавм жал ятимзабазул боцӀуда хъвахъвадараблъун. Гьединаб захӀмалъиялдалъун къиямасеб къуялъги, диналъул вацал, гьел чи рукӀинила ятимазда нилъ хъвахъвадани. Жакъа нилъецан абунани, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб, гӀолохъанаб хвел ахирзаманиялъ гӀемераб букӀинилан абураб, жакъа нилъеда бихьула, цуяв гӀодов кӀваралъув хула, цуяв машин тункун хула, изагӀан къадар тӀаде хехго гӀолохъабазда щола, гьанже нахъе лъимал хутӀула. Гьав чи хун хадув нахъе хутӀарал гьал ятималги ккола. Гьугъазул нахъа хутӀараб боцӀуялда хъвазе, гьугъазасан нилъего жо тӀалаб гьабизе, гьеб нилъее гьукъаралдасанги ккола. Гьанже гъав чи, гъаб лъимада аскӀоб нилъер абулев вали хутӀула. Гьанже гъав валияс, гьугъав вали вугони, жив мискинав вугев, гьугъав валиясе жинирго гьугъал лъималза хадуб тӀалаб гьабизеги, гъал лъимал ручӀизаризеги, гъазул гъаб боцӀи тӀалаб гьабун гъаб ручӀизе гьабизеги, гъалъие гъав валиясе рес изну букӀула гъаб къадараб, хӀажатаб къадаралъ гьугъазул боцӀудаса босизе. ХӀажатаб къадаралъ бусизе, цӀикӀкӀун бусизе гуро, цӀикӀкӀун бусизе кинавниги гӀуламаз абулелдасан ккола хӀарам бугила, цӀикӀкӀараб бусизеха. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго, нагагь гъав валиха, «من كان غنيا فليستعفف», щив вугониги жив вали, гъаб лъимада нахъа чӀарав чи бечедав, гьев чияс гьеб тедила, гьесие гьеб лъикӀаб бугила, гъав васасул лъималазул нахъе хутӀараб буцӀцӀи гьугъалда хъвачӀого тедила, гьебги цӀунедила гьел лъимал болугълъиялде рахараб маха гьезухъе кьезе букӀизе, совершеннолетие ккараб заманиялъ гьел лъималазухъе гьеб кьун, гьел мискиналлъун рукӀичӀого рукӀизе. Гъадинан абулелдасан ккола, нилъецан абунани, гьел ятимзабазда квер чӀвайги, гьезие кумек гьабиги, гьеб кутакалда беццаралдасанги ккола. Аллагьасда цевеги инсан хира-кӀодо гьавулелдасан ккола. Алжаналде жаниве инсан лъугьизе сабаблъун кколеб гӀамалалдасанги ккола. Бичасул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулелдасан ккола, щив чи вугониги жиница ятимасда нахъа жив чӀарав. «من كان كافلا لليتيم», щив инсан вугониги жив ятимасда нилъеца нахъа чӀарав, гьесул тӀалаб жиница гьабулев, гьевги живги, аварагас абулеб буго, алжаналда жанир рукӀизе ругила кӀиябго килищ киниги. КӀиябго килищ бихьала, гьаб кӀиябго килищ киниги гьев ятимасда нахъа чӀаравги, гьезие тӀалаб гьабуравги, гьев чиги живги, Бухариялда жаниб жиб бицулеб хӀадисалда абулелдасан ккола аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединго Муслимицаги абулеб бугоха, Муслимица бицараб хӀадисалдаги абулеб буго, щив чи вугониги жиница ятимазул тӀалаб гьабурав, гьезда нахъа жив чӀарав, гьев инсан жинир гӀагарав ятим ватаниги, гӀагарлъиялъул ватаниги гъав ятимзаби, яги чияр ратаниги, гьев инсан вугила, живги гьев инсанги алжаналда жаниб кӀиябго килищ киниги аскӀор рукӀизе ругила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулелдасан ккола, диналъул вацал. Гьединго хӀадисалда абулеб буго, щив вугониги жиница гьел ятимзабазда аскӀове жив арав, жиница гьел кваназеги гьарурав, жиница гьезие ретӀизеги ретӀарав, Аллагьас гьел кӀудел гӀун бечед гьаризегӀан, ай гьав гьечӀого рукӀизе кӀолеб къагӀидалда Аллагьас гьел ккезаризегӀан, гьев чи вугила, алжан адав чи вугилан абулеб буго. Гьев чи алжаналде жанив вачизе вугев чи вугила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьес гьелдаса хадуб Аллагь асда лъугьараб мунагь гьабичӀони. Ай, гьелдаса хадубги гьев Аллагьасе тӀагӀаталда вугев инсан вугони, «أوجب الله له الجنة», Аллагьас гьев инсанасе алжан адаблъун гьабуилан абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Аллагьасги нилъ гьединазасан гьареги, диналъул вацал. Гьанже нилъецан абунани, гьел ятимазда руххизе гьариялдалъун, гьелдалъунгицин кӀудияб кири буго нилъе. Бичасул аварагас, гӀалайгьиссалам, абулеб буго, щив чи вугониги жиница ятимасул бутӀруда квер бахъарав. Гьеб бутӀруда гьас кверги бахъана гӀицӀав Аллагьасе гӀоло. ГӀицӀав Аллагьасе гӀоло ятимасул бутӀруда квер бахъарав. Гьеб квер асан бехе арабщинаб рас рикӀкӀун, Аллагьас гьав инсанасе лъикӀлъи хъвалила. Гъадинан абулеб буго Бичасул аварагас, гӀалайгьиссалам. Абу Дардаица абулелдасан ккола, жинда аскӀове чи вачӀанила пуланав чи, гъас абунила, жинир ракӀ бицалъун буго, нилъецан абула, ракӀ бицалъун бугила, чӀегӀерлъун бугила ва гӀазаб бусизе кӀолеб гьечӀила. Гъадинан вугилан чи вачӀулев вуго, малъедила жинидала, гъас абулеб буго, мунила ятимазахъун рахӀмуялъухъ балагьедила. Мун ятимзабазухъ рахӀмуялъухъ балагьедила. Дуца ятималги, мискиналги, факъиралги дурго буцӀцӀудасан кваназе гьаредила, гьезе ретӀи кьедила, Аллагьас дур ракӀ тамах гьабилила. «وتقدر على حاجتك», и Аллагьас дун дур мурадалдеги вачелила. Балагье, диналъул вацал, жакъа къуялъ мискинав вугилан нилъецан абунани, гьадинаб къагӀидаги букӀизе рес букӀулелъидалха, пуланал лъимал хутӀана эбел-эмен гьечӀого. Гьанже гьазул буцӀцӀиги буго. Гьанже гьаб буцӀцӀи буго, цояс тӀалаб гьабизе босана аде. Жиница гӀицӀав Аллагьасе гьал лъималазул тӀалаб гьабилилан. Гьанже гьал лъимал жалгоги бечедал руго. Гьазул буцӀцӀуда хъвачӀого, жиницаго гьал рорчӀизаризе гъас хӀаракат, гъаб кӀудияб иш буго Аллагьасда цебе. Нилъеца абичӀищха Аллагьас аварагас абураб жиндаца алжаналъув вукӀизе вугилан. Жакъа нилъецан хӀисаб гьабунани, гъадинабго къагӀидалда жакъа цо исламалдаса рикӀкӀалъарав, жаниб цо дагьаб хӀалихьалъи бугев чияс, нилъецан абизе бегьула, ису вацилан вукӀула, дядя нилъецан абула, имгӀалилан вукӀула, цогидас гьугъазул бихьараб жо жодего тӀалаб гьабизе хӀал бахъулеб буго. Макруялдалъун, хӀилаялдалъун, цо жодего берцин бихьараб жо жодего щвезе хӀакъир гьабулаго гьал ятимазул хӀакъгун. Гьазаца жо батӀа, гъабги кутакалда хӀарамаб жо буго. Гъалдасаги нилъ рикӀкӀалъизе ккола. Гьанже жив мискинав вугилан чӀечӀого, цояс босана аде ятимзаби гьазул тӀалаб гьабизе. Жинидаго гьал ятималги руго мискинал, нилъеца гъадин бачила мисал. Гьанже гьас буго гьазул тӀалаб гьабулеб. Гьазда нахъа гьав чӀана. Гьанже гъазуги гьечӀони, гъазая тӀалаб гьабизе ккеларищха? Гьас гӀицӀав Аллагьасе гӀоло гьав ракъун течӀого квен балагьана, ретӀизе балагьана, цогидаб санагӀалъи гъазе гьабуна, жиницаго кколеб кьуна, жиницаго ретӀулеб кьуна. ГӀицӀав Аллагьасе гӀоло. ГӀицӀав Аллагьасе гӀоло кьуна. Аллагьас абулеб буго, жиница гьав чиги мискин теларила. Жиница гьав чиги мискин теларила. Жиница гьасиеги мурад тӀуман рикъзи рагьилила. Гъадинан абулеб буго Аллагьас нилъедаха. Гьелъ абулелдасан буго Абу Дардаицаха, жиндаса Аллагь разияв: «Ва такъдиру гӀала хӀажатика», Аллагьас мурадалдеги вачелила. Жакъа къуялъха нилъеца кьун течӀогоха, нилъеца гъазие кьуна, Аллагьас нилъееги кьелила. Гъадинан абулелдасан ккола. Салифуназасан бицулеб къисаялдасан ккола гьадинаб хӀикаят. Цояс абулеб буго, жив байбихьуда кодакалда мунагь гьабулев чи вукӀанила, гьекъолев чи вукӀанила, бухӀулев чи вукӀанила, Аллагьасе гӀасилъулев лагъ вукӀанила. Гьанже гьадин вугев къагӀидалда цо къоялъ жинда цо ятим ватанила. Цо ятим ватанила жинда, гьанже гьав ятимги яздихъго ватанила. Мискинго ватанила. Жиница гьав гурхӀун вачанила. Гьанже жанивеги вачун, жиница гьасие куне кьунила. Гьасде ретӀизе кьунила. Жинго гъуба букӀараб къагӀидала. Жиница гьав чурун вацӀцӀад гьавунила. ВацӀцӀадги гьавун, гьанже кваназеги гьавун, ретӀа-къазеги гьавун, вегизавун, кьизе гьавунила. Кинав инсул рахӀму букӀулеб батаниги лъимадехун, гьединаб рахӀмуялдалъун жив гьав ятимасухъги балагьанила. Гъадин бицулев вугъасха. Гьанже гъав кьижараб замана живгоги кьижун кканила, макьилъ жинда махӀшаралда эхетун вихьанила живго. Гьанже кьижун ккараб заманиялъха. Макьилъ махӀшаралда эхетун гьанже хӀисаб-суал гьабун, гьанже гӀасияв амруялъул инсан гьечӀищха Аллагьасе сверулев, гьекъолев, Аллагьасе гӀасияв, ат лъураб амру тӀубазе гьабуларев, Аллагьас ат къараб тӀубазе гьабуларев, гьанже забанияталги ахӀун абунила жужахӀалде вачейила. Гьанже гъаз жив вачулев заманил кутакалда инжитго вачанила. ГӀодовегӀанаб къагӀидалда. Гьанже гъал малаикзабаз жив вахъархъун улеб заманиялъ гъаб жужахӀалде вачун, гьанже гьавги ракӀхун вукӀинаша, кин вукӀинев чи, жужахӀалде жаниве жив инев чи абадиялъ гъува жанив хутӀизе рес бугев, яги гъаб жужахӀалъул жаниб гӀазабалда гъоркь Аллагьас чанго нухалъ вухӀизе рес бугев чи. Гьанже гьас абулелдасан ккола, жо жужахӀалде вачулеб заманиялъ жинир нухда гьав жиница кваназеги гьавун жанив вачарав ятим ватанила. Гъав ятимас абунила: «Я малаикзаби, нужеца гьев виччан те, Аллагьасда цебе дица гьарила, гьев жиндехун кутакалда лъикӀ вукӀанин, гьев чиясда мунги гурхӀайилан». Гъаб заманиялъ малаикзабаз абулеб буго, Аллагьас жудее гьединаб амру гьабичӀо. Аллагьасул амру буго жудедехун гьав жужахӀалде рехейилан, амма мун дандкканани виччан тейилан абураб жо букӀичӀилан. Гьадин гьал малаикзабаз абулеб заманиялъ Аллагьасул рахъалдасан ахӀулеб буго. Аллагьас абулеб буго жинего рахъалдасан ахӀунха малаикзабаза: «Гьев нужеца виччан те дила. Гьев кутакалда гурхӀанила, гьес рахӀму гьабунила гьав ятимасде, и жив эсдаги гурхӀанила». Кин эв гурхӀарав гьав ятимасда, живги гьесда гурхӀанила, гьев нужеца виччан тейилан абун, жужахӀалдаса гъав инсан цӀунулев, гьанже гьас абулеб буго, жив вурчӀанила макьидаса. Макьидаса вурчӀараб къо, гьеб къоялдаса нахъе жиница жиниго черхалъуб бугеб хӀалги жиниго бугеб ресги кинабго хӀалтӀизе гьабунила ятимазе рахӀмуялдалъун. Ятимал рахӀмуялда гъорлъе рачизелъун, гьезие бигьа гьабиялъе сабаблъун букӀиялъе гӀоло, гьелъие жив гьелдаса хадув хӀалтӀанила, диналъул вацал. Анас бину Маликица абулелдасан ккола: бищун лъикӀаб рукъ, бищун лъикӀаб рукъ гьеб рукъ бугила, жинда жанив ятим вугев, и гьев ятимасдехун лъикӀаб хӀалги бугев. И бищун квешаб рукъ гьеб рукъ бугила, жинда жанив ятим вугеб рукъ, и гьев ятимасдехун квешаб хӀалги бугев. Гьесдехун хъецӀалдалъун, квешлъиялдалъун, гьесие захӀмат гьабиялдалъун балагьи бугеб. Бищун квешаб рукъги гьединаб бугилан абулеб буго, диналъул вацал. Давуд аварагас абулеб буго Аллагьасдаха, я Аллагьила абулеб, гӀалайгьиссаламас, гьал ятимзабазе гурхӀулел, гьезие кумекги гьабулел, гьединго гьел ятимзабазда аскӀор ругел, жал къоролъуда хутӀарал руччабазе кумек гьабулел, гьел чагӀазе унго абун щиб, Аллагь, дуца кьолеб, дур рахъалдасан щиб букӀулеб, гъадин гьикъулеб буго. И Аллагьас абулеб буго: «Я Давуд, ятимзабазеги, гьединго къоролъуда хутӀарал руччабазеги, русаб хун хутӀарал руччабазеги кумек гьабулел чагӀи, гьел чагӀазе букӀизе буго рагӀад, цогидаб рагӀад гьечӀеб къоялъ. Ай, гӀаршалъул рагӀдуда гъоркь жиница гьел рачизе руго». ГӀаршалъул рагӀдукье жиница гьел рачизе руго. Гьединан абулеб буго Давуд аварагас, Давуд аварагасда Аллагьасха. Гьелъ гьединго амруги гьабулеб: «Я Давуд, мун вукӀа ятимазе гурхӀулев эменлъун. И мун вукӀа руччабазехун рахӀму бугевлъун». Гъадинан абулеб буго Давуд аварагасда Аллагьасха: «Дуца бекьараб дуда батила». Гъадинги абулеб буго: «Дуца бекьараб дудаги батила». Жакъа нилъеца гьаб рагӀиялъул хӀисаб гьабизе бегьила. Нилъеца гьабураб лъикӀлъи нилъеда батила. Гьединго гьаб рагӀиялъул магӀна нилъецан гьабизе бегьила, жакъа нилъ кин рахӀмаялъун балагьарав цогидасул лъималазухъ. Равги къадарги тӀаде щун ун гьанир хутӀарал, нилъ ун хадур нилъер лъималазухъ цогидавги балагьилила. Нилъеца гьабураб нилъееги гьабилила, нилъер лъималазул лъимадагицин нилъеца гьабураб лъикӀлъи, гъаб лъимер гъадинаб къагӀидалде ккани Аллагьас гъасул тӀалаб гьабизе цогидав чиги тӀамилила. Цогидав чиги тӀамилила. Гьеле гъаб рагӀи аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъедан абураб: «Нужеца квен гьабулеб заманаялъ лъин гӀемераб тӀедила. Нужеца квен гьабулеб заманаялъ лъин гӀемераб тӀедила. Мадугьаласе щвезе гьабедила, мискинасе щвезе гьабедила». Мискинаде гьеб гьечӀищха рахӀму нилъеца цоцазда гьоркьоб тӀибитӀизабе. Нилъ рукӀизе цогидазда гурхӀулевлъун, гурхӀел бугев нилъедаги гурхӀизе. Гьединго хӀикаяталдасан жакъа къоялъ нилъецан абунани, Аллагьас нилъер гӀемераб жоялдалъун хӀалбихьизе рес букӀула, цо язихъав мискинав, цо факъирав, цо ятим нилъеда аскӀове ккезавизе рес букӀула, нилъ гъасухъ кин балагьулищили. Нилъ гъасухъ балагьараб заманаялъ Аллагьас нилъее цогидаб рикъзиялъул, рахӀмуялъул каву рагьизе рес букӀула, нилъеца гъав нахъе цун танани къазе рес букӀулеб къагӀидалда. Гьединго бицулелдасан ккола, цо бечедав чи чӀужу лъимал рукӀанила. Гьанже гьезул, Аллагьасул къадар тӀаде щун гьугъав инсан хвараб заманиялъ, гьай чӀужуги лъималги хутӀараб заманиялъ, гьалъул аскӀоса рехун ругел гӀадамаз гьаб боцӀи жидего тӀалаб гьабун, гьал ахирги мискинго хутӀанила. Гьанже гъура мискинлъун хутӀун, гъаб шагьар тун къватӀир рахъизе кканила. Шагьар тун къватӀир рахъараб заманиялъ, цогидаб бакӀалде щвараб заманиялъ гьалда биххараб, биххун улеб мажгит батун, гьаб мажгиталда жанир гьал лъималги тун, гьанже гьай гӀадан къватӀие йилълъанила, къватӀие яхъанила гьазие ккунеб жо балагьизе, къасе рукӀизе бакӀ балагьизе. Гьанже гьалда данде кӀиго кканила. Гьей чӀужугӀаданалда данде кӀиго кканила, цояв мусульманин вукӀанила, цояв мажусияв, гъаб цӀадуе лагълъи гьабулев чи вукӀанила. Гьанже гьайги мусульманай йигелъидал, гьай тӀоцее мусульманасда аскӀове йилълъанила. Мусульманасда аскӀове. Гьав мусульманинги гьанже гьаб бакӀалда вугев шейх вукӀанила, гьаб бакӀалда тӀад вугев чи вукӀанила, ресалда вугев чиха. Гьанже гьалъ жинирго хӀажат гъасда бицанила, гъалъ абулеб буго, жий гьадинан гӀодуйгӀан армиялъул иш гуро, жий кӀудияб рес буге, жий лъалеб, лъикӀаб тухумалъул, нилъеда бичӀчӀухъе, лъикӀаб тухумалъул гӀадан йиго. Гъадин абулеб буго асдаха, хӀаликатаб армиялъул цогидаб къасдалъул гӀадан гуро, жий гьадин лъикӀал чагӀазасан чи йиго, амма жакъа дун гьадинаб къварилъалде ккуни кумек гьабе. Гьанже гьас абулеб буго гьалда, ил лъикӀал гӀадамазасан мун йигилан, лъица нугӀлъи гьабулеб? Гьадин абулеб буго, гьай гьанже йиххулев гьалъ абулеб буго, жинир шагьар гьабги гуро, жий къватӀие ячӀарайги йиго, гьанив гьечӀоха дун лъалев нугӀлъи гьабизе чи. Гьанже гьасасан кумек гьечӀелъи бичӀчӀара гьай йилълъулей йиго гъав мажусиясда аскӀове, бицулеб буго жинирго хӀажат. Гьанже гъас хӀажат бицараб заманалъ рокъой ячанила. Гьанже жинирго чӀужу йитӀанила алъул гъал лъималазда хадур. Гъал лъималги рачун гъай ячӀанила, ккуне кьунила, бихъараб бахъун ретӀизе кьунила, гьанже лъикӀаб хӀал гьабун, регизе бакӀ къачӀан, гьал паракъат гьарунила, гьалъги гьарулеб букӀанила, цо къоялъ ккуне жуги йикӀизе бакӀниги кьейиланха, гьанже гьав мусульманчияс кьечӀеб гьав мажусияс кьунила. Гьанже гьав мусульманчиясда къасе рокъове щун кьижараб заманиялъ гьасда бихьанила аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, аскӀов жо. Къиямасеб къоги чӀун гьанже хӀисаб-суал гьабун, гьасда авараг, гӀалайгьиссалам, вихьулев вуго, гьавги Ливаул ХӀамдалда аскӀов гьединго гьуниб букӀанила кӀудияб берцинаб хъала. Гьанже гьаб хъала бихьараб жиб берцин Аллагьас меседаллъун, якъуталдалъун гьабураб. Гьанже гьас абулеб: «Я Аллагьасул хӀабиб, унго абун гьадагӀан берцинаб кӀудияб гьаб лъие?» Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абула: «Гьаб буго мусульманчиясе, Аллагьасдаги иман лъурав, аварагасдаги лъурав, гьел ритӀухъги гьарурав». Гьанже гьас абулев: «Я Аллагьасул хӀабиб, жив вугила мусульманчи, жив вугила мусульманчи, жиница жив дудаги иман лъурав, Аллагьасдаги иман лъурав, шагьадат гьавулев вугев чи вугила». Аварагас, гӀалайгьиссалам, гьасда абулеб: «А лъица нугӀлъи гьабилеб? Мун мусульманчи вугила». Кин дуца абураб гъай гӀаданалда мун хӀурматияб къиматалъул агьлуялдаса гӀадан йигилан, лъица нугӀлъи гьабулебилан, жакъа дуе лъица нугӀлъи гьабизе бугеб, мун мусульманчи вугилан. Гьанже гьав виххун хутӀанила. Гьав радал аде вахъанила, макьидаса ворчӀанила, гьав къватӀив вахъанила гъал ралагьизе. Гьугъай чӀужу-лъимал ралагьун гьав къватӀив вахъанила, шагьар тиранила, ахирги гьасда гьал гъав мажусиясулъ рукӀи лъанила. Гьанже гъав мажусиясул рукъуреги щун, гъасда ас абулеб буго, гьадинай чӀужу-лъимал дуда аскӀор ругищ, ругилан абулеб буго гъас. Гьелила жинда аскӀоре щедила ритӀуларе, жиница тӀалаб гьабилила, гъас абунила ритӀилароила. Дицаго гьабила тӀалаб. РитӀиларилан. Гьанже гьас абула 1000 динар кьелин ритӀейилан. Гъас абула 1000 динар кьуниги ритӀиларо, гьеб дуе къварагӀараб жо, диеги къварагӀа буго, гьадин абунила гъас. Дуе къварагӀараб диеги къварагӀа буго. Гъас абулелдасан ккола, жал кьижанила гьай хӀурматияй гӀаданалда аскӀор, и аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, макьилъ вихьун, гьеб дуда бихьараб жо жиндаги бихьанила, аварагас абунила жинда, дуда аскӀор йигищ хӀурматияй гӀаданги лъималги, жиница абунила ругойилан. Гъас абула, гьаб хъала дуе буго, дуеги дур агьлуялъеги буго. И Аллагьас мун азалияталда мусульманлъун лъугьизе вижаравги вуго. Жал рахъана, жудеца киназго ислам босанила. Жал исламалде рачӀанила. И гъаб хъала, гъаб жиниеги къварагӀун бугила, дуе къварагӀун бугила, гъадин абунила гъав мажусияс. Гъадинисеб жо бу, диналъул вацал, яцал, жакъа нилъеца хӀисаб гьабунани, Аллагьас цояв бечедаллъун рижула, Аллагьас цоясе ризкъи кьула, Аллагьас цоясе эмен кьула, цоясул нахъе вачула. Кинабго хӀалбихьизе кьураб буго. Кинабго цоцал хӀалбихьизе гьабураб буго. Гъаб кванил хӀакъ кьеялдасанги букӀана Аллагьас тӀоцебе хӀалалаб рахъалдасан тӀалаб гьабе. Хадуб гьабураб заманиялъ гьеб кванда кверал гӀемер гьари. Кверал гӀемерав чиясе щулеблъун гъаб гьаби. Жакъа нилъецан абунани, балагьана нилъ нилъедаго аскӀоса гӀебеде ругел рахъалехун. Мадугьалазухъ балагьана, нилъго ругел хунзерил русдахъ балагьана, цогидаб бакӀалде балагьана, ватана цо мискинчи, ватана цо факъирчи, ватана цо ятимчи. Нилъеего харжалдасан щулеб 10 батани, 1000 гъурущ бихьизабуна гьугъазе кьезе. Гъал руххизаризе. Нилъеца гъал руххизе гьарурал киниги Аллагьас нилъги лъидал руххизарулел. Гьеле нилъер мурад, къасд исламалъул диналъул нилъецан жакъа абулеб. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулелдасан ккола, я ГӀали, илан абулеб буго ГӀали асхӀабида, разияллагьу гӀангьу, Бичасул аварагас, ятим гӀудараб заманиялъ гӀарш сурулила. ГӀарш сурудулила ятим гӀудараб заманиялъ. И Аллагьас абулила. И Аллагьас абулила. Щив гьугъа ятим гӀудизавурав чи вугев, гьесие жужахӀалда бакӀ гӀатӀид гьабе. Гъадинан абулила. Гьесие жужахӀалда жанив гьев рехизе вугеб бакӀ жеги гӀатӀид гьабе, кӀуду гьабе гьесие жужахӀ. Гъадинан абулила. И абулила гьединго ятим вуххизавураб заманиялъ. Гьав ятим вуххизе гьавурасеги бакӀ гӀатӀид гьабе алжаналда жанив. Алжаналда жанив. Гьелъ жакъа нилъеца гьабулеб кумек, нилъеца гьабулеб лъулеб рекӀелъ рухъи, нилъер балагьи рахӀмуялдалъун ятимазухъехун, гьелдалъун нилъеца нилъего алжан босе ккола, диналъул вацал. Аллагьас нилъ гьеб босулезасанги гьареги. Аллагьас нилъ алжан насибазасанги гьареги. Гьединго, диналъул вацал, цоги абизе бокьаралдасан. Жакъа къоялъ нилъеца хӀисаб гьабизе ккола, кинаб хӀалалде нилъ кканиги, нилъецан абунани хвер-хобалде кканиги, гьале хвана рукъов вугев лъималазул эмен. Гьасул къадар аде щвана, гьав вукъана, гьанже гьугъу бакӀалда бугеб буцӀцӀи цо анибе кьун, цо дубе кьун, цоялда цо гьабун, базар гъуба гьабизе, гъабги нилъее кутакалда хӀинкъи бугеб жо буго. Кутакалда хӀинкъи бугеб жо буго. Гьугъав чиясул вас ватаниги, гьугъасул яс васал ратаниги, ясал васал ратаниги, гьугъазе гъаб кинабго щула. Гъазие гъаб щула, амма гъалда гьоркьуре лъун гьанибе цо хвезабуна, гъобе цо, гьугъазул хӀакъ гьабуна, гъасие лъикӀаб буго исуе жинирго лъималги рес бугеллъун бечедаллъун Аллагьасда цеве эхети, чи мискиналлъун эхетиялдаса. Нилъеца гъалъул хӀисаб гьабизе ккола, диналъул вацал, букӀула цоги гьадинги. Гьале ккана хвел. Хвел ккараб заманиялъ нилъер букӀулеб къагӀидалда определённый гӀарац кьун цо жо босизе кколила, гъаб кьезе кколила, халкъалъе бикьизе кколила, цогидаб гьабизе кколила, Абун букӀула, анкьидасан букӀулила, моцӀидасан букӀулила, цогидал къуябаз букӀулила. Жакъа нилъедаго бихьаралдасан ккола, гьале ккана хвел, хвана, вукъана Аллагьасул лагъ, гьанже гьасул лъималги гьавги кӀиго рокъор жанир цере бадулеб цогидаб кӀодо гьабулеб минаги жинда жаниб къед гуреб гьечӀеб, штукатуркагицин гьабичӀеб, цогидабги гьабичӀеб, гьаб бакӀалда штукатурка гьабизейиланги абичӀого кӀиго-лъабго нуха росдае жо бикьулел чиги рукӀула. КӀиго-лъабго нухаги бикьула. Эб аскӀоревун гьикъараб маха жодер хъадиб 1000 гъурущгицин батизеги батуларел. Цояз тӀамун, цояз тӀамун, гьал ятимазул боцӀи хвезабизе гъал гӀадан тӀамун рукӀула. Гьединаб жоялдасаги нилъ рикӀкӀалъизе ккола, нилъеца кӀвараб кумек гъобие гьабила, гъазе гьабила, амма гъазухъа нилъеца щибниги тӀалаб гьабун хвезабизе нилъеца гьабиларо. Аллагьас нилъ хӀакъаб кколелъунги гьареги, диналъул вацал, Аллагьас нилъ ятимал рокьулелъунги гьареги, гьел сабаблъун алжаналъур рачулелъунги гьареги. Бицаралда рекъон гӀамал гьабизе нилъее киназего тавфикъ-къуватги кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь.